Gafferta aallartinnera. Aap, Gafferta aallartippoq. Tusaasinnaavasi Nukannguaq taama nilliasoq. Hej. Hallo. Tamassa. Qujanaq. Qanormaa ateqarpit? Ane Maria. Ulluinnarni? Aamo. Meeqqani? Makkorsiina. Aap. Tassa. Illit? Uanga Hans Jukku. Jukkaat, Jukku, Ujukku. Allallu. Ilaanni qujanaq. Tikereernikuuvunga qangali. Susoqarpit? Kaffi. Kaffi. Aap. Uanga imeq. Aggiutissaraat. Yes. Ane Maria. Ja. Siullermik immaqa sulerinersutit ulluni makkunani. Qujan. Yes. Ulluni makkunanikkunni sulerivit, sulerpiartarpit? Tassa assigiinngillat, massakkut meeqqanut isiginnaagassialiorpugut taaguutilik Misu. Taannalu Katuami takuteqqaarneqassooq novembarip 26-ani. Misu, sooq Misu? Tassa Misu isumaqarami imeq, taannalu Japanimiut oqaaserivaat. Taavalu nunarsuarmioqataalluta takutikkusullugu qallunaatut kalaallisut tuluttut Japanimiusut assigiinngitsullu oqaatsit. Nunarsuarmioqataaneq taamatut ersersikkusullugu aalajangerparput Misu. Taanna oqaaseq Misu, sitsitaqarpoq aana. Aap, Misu. Misu. Misu, aap. Imaanngilaq Misu. Aap. Aap. Taava taassuma isiginnaagassiap suna oqariartuutigivippaa? Tassa imaappoq nunarsuarmioqataavugut, nunarsuarmioqataanitsinni imeq pingaaruteqartorujussuuvoq inuttut inuussagutta. Imeq imerneqarsinnaasoq, soorlu aajuna illit imigassat taanna. Nunarsuarmi imeq mingutsinneqartoq annertoorujussuuvoq. Uagullu nunatsinni imeq minguitsoq annertooq pigalutigu. Kisianni pingaaruteqartikkatsigu ilinniartissallugit kinguaagut imermik minguitsumik peqartuaannassagutta arlaatigut paasitittariaqarparput. Taavalu uanga isiginnaartitsisartooriarama, Naleraq teknikereriarami, Ujarneq isiginnaartitsisartuulluni, Siri instruktøriusinnaalluni, taamatut isumaqatigiissusiorpugut isiginnaagassialiorniarluta. Ajunngilluinnarpoq, pissanganaq takunissaa. Ja. Aamma tamakkuinnarnik suliaqarneq ajorputit. Ulluni makkunani aamma, ila kingullertigut, qaammatini kingullertigut, raatiukkut aallakaatitalernikuuvutit, taanna sunaana? Puilasoq raatiumi immiussisarpugut, tassami toqqaannartumik aallakaatitassiortarpugut Malinannguarlu. Nuannersorujussuuvoq assigiinngitsunik imaqarpoq kulturinut tunngasunik. Puilasoq. Puilasoq. Taava aamma filmiliartissuarnikuuvutit taannalu aamma inuusuttuaqqat meeqqallu akornanni nuannarineqarluinnartoq tassalu Hinnarip sinnattunilu. Aap. Tassani peqataanikuuvutit. Suu. Taanna Makkorsiina. Ja. Toqortormioq. Qanoq ilillugu inuttassaq taanna pissarsiariviuk? Saaffigitippunga taamanikkut Malik Aka Angajulu suleqatigiittut. Aap. Taava inuttassarsiortut Makkorsiinamik ujaasillutik. Taava akuersinnikuuvunga peqataarusullunga. Nuanneruloorpoq aamma. Angaju suleqatigalugu, Malillu Akallu suleqatigalugu nuannertarnermik. Taavalu una silarsuarminnguitsoq nuannersoq peqataaffigerusullugu. Taava taanna inuttaq Makkorsiina ila qanoq soorlu sianiissalikaalaangajaavittut kisianni pitsaaqqissaartoq. Aap. Qanoq oqartarnerat qanoq ilillugu taanna ativiuk? Meeqqat silarsuaani imaluunniit silarsuarmi tassani suna tamarmi minnguitsuugami ila Hinnari qiviaannarutsigu aamma taanna sianiissalikaartunnguaq tassami. Ajunngitsumik upperisaqartoq, suna tamarmi ajunngitsoq, inuit ajunngitsut, inuit nuannaartut, silarsuaq nuannersoq, pulaffigiuminarami taamaammat nassaariuminartoq taanna roolle. Isiginnaartitsinerup silarsuaq uterfigeqqikkaanni ilinnialerneri tassani qanoq ilinnut sunniuteqarsimava inuuninnut? Isiginnaartitsisartuuneq nuannariuaannarnikuuara, taavalu ilinniarfeqanngikkallarattali maani nunatsinni isiginnaagassianut peqataasarlunga. Soorlu Kaassassuk 2010 aamma peqataanikuuvunga. Taava periarfissanikkama taamanikkut ilinniarfik maani ammarneqarmat qinnuteqarnissannut kisianni uanga naartullunga meerartaaqqammerlunga ilinnialerusunnginnama taava utaqqilaarnikuuvunga massakkullu aasaq manna isiginnaartitsisartut. Qanoq ilillutit naartuleravit? Paaserusuppiuk? Aasiit. Illit qanoq naartutitsivit? Eqqaamanngilara. Aa. Uanga aamma eqqaamanngilara. Atamik Iivat immaqa taamatut. Aa. Iipili neritikkakku ila, iipilitortikkakku taava naartulersimasut paasivaat. Aa. Taava illit banaanitorpit? Naa. Aa. Uanga iipili nakkartiinnarpara. Aa, aa. Takkori. Suu. Yes. Taava naggaterpiaatigut anaanaavutit, taavalu kisimiittuullutit. Aap. Qanoq ippa taamatut inuuneqarluni? Iluartorujussuuvoq, angutaalu najugaqatigiikkatta, erneralu pingasuulluta najugaqatigiippugut. Tapersersorneqarluarama ernerma ataataaninngaanniit, taamaammat inuuneq ingerlakkusutara ingerlassinnaavara isiginnaartitsisartutut aallaqattaarsinnaallunga. Kisianni aamma perorsaasutut pingaaruteqarpalaaq angerlarsimaqatigiissinnaaneq, ilaqutariittut inuuneq taanna pingaaruteqartitorujussuuara. Aap. Ajunngilluinnarpoq. Taava aamma unnuk manna. Yes. Taava massakkut aallakaatit pingasunngornikkut ippassaq qinersisoqarpoq USA. Taavalu illit Hillary Clinton inuttaaffigeriarukku. Aap. Ila kaffeerat kaffimik najorsilaariarlugu. Ja, ja. Taava Donald Trump kalaallisut kisiat oqaluttut. Taakkua. Aap. Maattussaagut. Uanga Hillary. Aap, Hillary. Yes. Uanga Donald Trump. Donald Trump. Uanga Hillary. Taamatut nipeqassagit? Immaqa qatitunerulaartumik. Immaqa politikerit arnat qatitulaartarmata. Aap, uanga imatut nipeqartuugama ila. Aappi. Qineqqusaaratta nuanneraluaq akerartuivatavataartarluta immitsinnut. Illit akerartuisarputit. Uangaanngitsoq. Ilava. Uanga akerartuisarnikka piviusumik aallaaveqarput. Illit aappaluttunik nujalinnguaq. Tamaani qineqqusaaravit. Uanga nuannarivallaanngilara pissutigalugu arnat qaamasunik nujallit nuannernerusarmatagooq. Taamaattoqanngilaq, uanga Qernertormiunik kammaqarpunga, kammaqartorujussuaq Qernertormiunik. Qassit, qassit. Amerlangaarmata kisitsisitaqartinnginnakkit. Pingasut. Naamik suli. Uagut qineqqusaaraangatta tamaani nunatsinni nunarput iluamik aqukkusuttarparput, angutitagut isumaqartittarpagut nunarput aqukkaat, kisiannili ilumuunngilaq, uagut arnaasugut. Nukittuujuvugut, taamaammat partiimik pilersitsinikuuvunga atilik arnat inuiaqatigiit. Qinersinga, qinersinga. Ajorsarputit. Naluat suli qinersisoqanngilaq maani. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq illit Hillary. Taamatut oqalunnerit arnaassutsit naqissuseqattaarpat. Angutimmi qanoq pileqassagamik. Angutit aamma piginnaassuseqarfigineqartariaqarput. Uagut kulturiatsinni imaappoq arnannguartut angutinnguartullu. Nunatsinni aqutsiniartut tamakkua naamik arsaanneq politikkit partiit tamakkua assigiinngitsut unammissutigiinnarsinnaanngilagut, taamaattumik illit nipangersaanngilanga, nipangersaanngilanga, tusarnaalaariannga, tusarnaalaariannga. Hallo, hallo, hallo. Ha? Trump, tusarnaalaariarit. Ha? Nunarsuarmioqataalluta pingaaruteqarpoq kusanartumik takutitsinissarput. Nutsatit aaqqilaarniakkit. Inorakkit. Ikiulaassavakkit. Ala, qujanaq. Yeah. Åh, nej. Tassa Hillary sakkortungaarmat isumaliulaaraluarpunga silarsuaq. Taava takusinnaasakka aap, aajukua takusinnaasagut terningi. Aap. Immeraat. Aap. Taamatut kalaallisut taasarpaat immeraat. Taava aana inni tassaavoq miseqqamut kajorsaat. Aap. Couleur. Hvidløgssaltit. Macarena aatsitaq. Taavalu taco sauce. Chiliqarjuit. Una eddike sunaanerpa? Risedike. Risedike. Aat. Taavalu una sukkuaarujussuaq, tassa mamarnerpaaq sinnera mamaatsut. Taava imaappoq etseruit una, tooruit una, treruit fire, ila ilanngullugit. Aap. Periaqqaassaatit, taava mobiili piarissavara mamaatsuussaguit assilisinnaaniassagatta immitsinnut. Aap. Takanna periarniaruk. Imaaliaqqaassaatit. Fireqarputit. Naamik, illit periassaatit. Aa, okay. Yes! Seks. Taava una. Ataasiaannassaaq ila? Taava neriniaruk. Ataasiaannassaaq ila? Aap. Aa, aap. Yes. Angut. Mamaatsuussannginnavit. Taava. Aap. Tassalu mamaatsuinnanngorlutik. Qassissaanga? Ajornaq. Fem. Ala, tre. Makkariinnarsuaq. Takanna. Naffai. Assilivinga mamaatsoortunga. Ilaana. Uff. Arlaqarput. Oj. Ajugaa. Misilinniaqqinassiuk. Mamaatsoorussuuvoq. Taava ukua misissulaartigit. Aa, liversimasoq una? Aa, okay. Torrak. Yes. Illit aana. Aana ajunngippoq. Torrak mamaatsooqqarpasinngitsoq taava una. Sorliussavarput. Una, aap, aana. Aana. Aa, unaanngitsoq. Immaqa taanna. Una torranneruvoq. Ja. So. Taannaaniarlu. Yes. Facebookimi ikkukkumaarparput aamma illit Facebookimi ikkutissaaq. Yes. Ajugaagama. Taava massakkut aamma pinnguaat alla. Tassalu. Aap. Suliffeqarfimmi, naamik, ilinniarnermik. Tassa misissorpugummitagoq ilinniarnermik, ilinniarfiit assigiinngitsorpassuit pulaarpakka ilinniarniarlunga. Aap. Aalajangersimasumik ilinniagaqarusuppunga. Aap. Taava pappilaa uunga ilissavara. Taannalu illit takunavianngilat uanga aatsaat takuara aamma isiginnaartut aatsaat takuaat illit naluat. Taava tuniniaassaatit uannut. Nikueriarluta. Aap. Messimut neriuppunga nuisassasutit. Aa, uani. Tassani, aap. Ai. Iluaq. Tassa taamaappoq. Tassa iserpunga Messimut immaqa nipilersuutinnguamik arlaannik. Aap. Periaruit. Stille og roligt. Aluunnguaq, tikilluarit. Qujanaq, tassa Ilisiunissami suna ilinniagarusuppiuk? Tassa ilinniagarusukkaluarpunga arlaannik. Aap. Neriuppunga. Suna pikkoriffigiviuk? Sorpassuit pikkoriffigaakka. Assersuuteqarsinnaavit pikkoriffigisannik? Assersuuteqarsinnaanngilanga amerlangaarmata. Matematikkersinnaavit? Aap. Kalaallisoorsinnaavit? Aap. Tuluttooqalussinnaavit? Ja. Tuluttooqalussinnaasariaqarputit arlaannik uani ilinniakkamik toqqaaniaruit. Taava ilinnut suna pingaaruteqarpa siunissami suliffigissallugu? Tassa pingaaruteqarpoq nuannersunik, pissanganartunik aammalu navianalaarsinnaasunik suliaqartarneq. Aappi. Eqqarsaatigalugu. Taava soorlu immaqa qaqqamut majuarsinnaallutit imaluunniit qatserisartuullutit imaluunniit politiittut suliaqarusuppit, inunnik annaasserusuppit? Naamik, sunik neqeroorfigisinnaavinga? Neqeroorfigisinnaavakkit tassa kalaallisut matematikkit tuluttullu pikkoriffigiukkit, sumorsuaq ilinniagaqarsinnaavatit, kisianni aamma ulorianalaassappata, ila illit inuunerit imaassinnaasoq pikkunaalaartoq, nuannersisilaarusukkukkit, ersinartilaarusukkukku, taava una ilinniagaq ilinnut tulluartorujussuuvoq. Aap. Angutinut immaqa ilinniagaq taanna pingaaruteqarpa? Ja, angutinoortuunerusimassaaq, kisianni aamma takusarpakka arnat ilaatigut tamakkuni suliffeqartut, kisianni qaqutigoorpoq. Okay, taamatut nunatsinni. Nunatsinni, taamatut suliffeqarfiit immaqa, immami taamatut sulisinnaavit? Imaluunniit nunamiittariaqarpa? Nunamiinneruvoq. Okay. Nunamiinneruvoq. Taava merianngulaartarsimassuutit immamiikkaangavit? Aamma ajunngikkaluarpoq. Aa, ajunngikkaluarpoq. Okay. Taava immaqa aatsaat, ja. Ulorianalaassappat taava immaqa sukkalaartumik biilertassavit? Kørekorteqarpit? Ja, kørekorteqarpunga. Aa, okay. Pisariaqanngilaq kisianni. Okay. Taava portusuunut arlaatigut majuartassavit? Majuartarusuppit? Naamik, taamatuunngitsoq, taamatoqqissaanngikkaluarpoq. Aa, okay. Kisianni suna soorlu eqqarsaatigissigaanni? Soorlu nunami arlaatigut, nunami suliffiuvoq. Immaqa qaartitserisutut sulisinnaavit? Qujan. Qanoq isumaqarpit, eqqorpiuk? Naa. Aa, yes. Arlaannik isussunngikkaluarpoq. Ajunngilluinnarpoq. Yes. Taava, pinnguaat tulliani ikaarsaaginnariartoq. Aap. Allattarfissuaq. Taava, takusinnaavat arlaat titartagassaqarsimassaagut. Aap. Sunamita titartarniaripput, Nukannguaq? Ja. Ja. Siullermik Hansi uku. Illit aqatassavat nalunngilluinnarput Albert Damgaard, ilisarnaataat tamaasa. Titartassavara? Aap. Ataatsikkut taava titartassaagut. Anne-Marie titartassavaa Kim Kielsen. Aa, aap. Eqqarsatillugu sorlerma. Aap. Aap. Tassa arlaannik nammineq sutissavasi. Fantasiillaqqinneq, titartaallaqqinneq. Aap. Ajugaassapput. Qanoq sivisutigisumik piffissaqaratta? 2 minut. Aallartiinnarpugut. Ja. Qanormaa isikkoqarpa? Kiinai ersarillualaassapput. Aas, arlaat. Tungujortoq una ajorpoq. Taarnerusumik peqarpa? Naa. Kiinai pingaaruteqalaarput allisillugit, qanillillugit. Saatsillugu uagutsinnut. Minut, 1 minut. 20 sekunder. Qanoq isikkoqarami? 10 sekunder. Yes, all right. Slut, slut, slut. Takuuk. Ajugaarpasippunga. Susooruna una? Golfertoq. Golfertoq. Aa, unioraat. Uku suut? Kiguttai. Kigutikkaajugami. Aa. Yes. Taanna nujai, qanoq pinerpoq. Nujai. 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 Torrapajuk. Illipajuk. Yes. Qanoq oqaluttuassaartarpa taanna? Tassa Kimmi annoraaq oqaluppanngitsoorakku tungujortumik annoraartarpoq, taamaammat tungujortumik annoraalerpara. Nujai ilisarnarniassammata tikkortut qasorpasitsinnialaaraluarakku. Soorlu taanna nikorfasoq? Tassa. Immaqa eqqissisimaartoq. Eqqissisimaartoq. Assut. Kunaki. Taamatut takukkajutaratsigu ila. Ja. Eqqissisimaartuaannarpa, Kimmi? Immaqa. Asuk naluara. Habitseqarnerap kisianni ila. Kissamat. Ilisarnaataa aana. Ja. Yes. Kisianni Alberti una Ilami sungiusarnikuugami sivisuumik unammisarami. Aa. Aa. Ajugaatilaarniarna. Ajugaavoq tassani ilisarnalaarami. Isaruai. Aa. Taava siullermik imaat ajorsartoq. Aa. Pillaa ullumikkut allaanerulaassooq. Pillaasaramilluunniimmi. Ja. Yes. Nuannequtaa. Sara Olsvig-usaalaarniarit. Kina? Sara Olsvig. Uunga. Arlaat. Tassa uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaaruteqartipparput aningaasaqarneq, kulturi, Nunarput ataatsimoortillugu suleqatigiinneq taanna pingaaruteqartinnerpaavarput, kisiannili nunarput siumut ingerlassappat aamma aningaasaqarneq ajunngitsumik ingerlasariaqarpoq. Yes. Taava ajugaasut aamma soorunami nuannariinnarlugit immaqa Jonathan makisikkallaat. Motzfeldt. Tassa oqarnera assorujussuaq nuannaarutigaara aammalu inuiaqatigiinnut ullorpassuarni ukiorpassuarni taamatut sulisimasunik mittatilliusartut pissusilersorlutik titartaanerit maani akuersaarneqarsinnaanngillat. Taamaattumik Saarakkut inuit arnat atorfissaqartilluinnaqqissaarpagut aningaasaqarnerput aaqqissappat aammalu piaartumik aningaasarsiornerup illuatungaa aamma pitsanngorsartariaqarparput meeqqanullu aamma sammisassat ilagaqarnikkut aammalu inatsisitigut nutaanik pilersiortortitsinissaq taama nammineerluta inatsit aamma ataatigut allagartalerlugu pisariaqarluta kalaallit namminneq inatsisaleqarnissarput sulissutigineqalerparput maannakkut. Qujanaq. Ilumut, ilumut. Taava, ajunnaq. Mumeriarutsigik. Yes. Ukua imaalaarlugit. Taava tigussavat, taava ilissavat. Tigoriarlugu ilissavara. Aamma illua taamatut. Ikioqatigiinneq. Yes. Nukittunngortissarmat. Aap. Taamaappoq. Takusinnaavakka. Isiginnaagassiaq nutaaq. Immaqa isiginnaartitsisartutut imaluunniit TV-kkut. Hinnarik film nutaaq. Angakkoq. Angakkup atia. Nipilersuut nutaaq. Ima soorlu trommi, saxofoni imaluunniit tumarparpaat alla kisianni nipilersuut nutaaq. Instrumenti. Ja, instrumenti. Aap. Taava taanna nalinginnaasoq hitseq nutaaq taanna nammineq sanassavat naqinnerit taakku qinikkatit sorliunersut apeqqutaatillugit. Taalliorlunga. Taava, aap. Okay. Nukannguaq nipiliorpat A B C D-ssaat qamani A B C D E F G H I J K L, taava unippat uniffiit taanna naqinneq. Ukununnga oqaatsinut pilersitsinissatsinnik aallaaviussapput, taamaalillutillu ukununnga apeqqutaalissalluni suna illit naqinneq qinernerit. Takanna. Aalajangereersinnaavara? Naamik. Aap, aap. P som Peter. P som Peter. Assa, yes. Ja, ja. Isiginnaagassiaq nutaaq. Takanna. Tamarmik P-mik aallartissapput uku? Aap. Una. Siulleq kisimi. Siulleq kisimi. Atuarneqarsinnaasoralugu. Aap. Illit isiginnaagassiaq nutaaq. Sunaana? Pilersunnga. Sumi Facebookimi inuusuttuaqqat amerlanerpaat allattaramik, suliffik anaana ataata oorimik. Aap. Taamaammat taanna pillugu isiginnaagassiaq taaguutilik Pilersunnga. Isiginnaagassiaq nutaaq Pilersunnga. Yes. Maani Maria Ottosenimit ilitsersorneqartoq. Hinnarik filmi nutaaq sunaava? Puukut naak. Puukut naak. Aap. Hinnarik 2 kroninik katersisarami. Aap. Tammaagamigit. Taava nanginnera taanna Hinnarik. Suu. Tassani inuttaaqqissavit, tassa paasinarsiumaarpoq. Paasinarsiumaarpoq. Taava angakkoq Papik. Aap. Soorpa. Eqqaasara siulleq. Susinnaagami Papik. Asuk. Angila uanga oqaluttuara papiliornikuuara. Nipilersuut nutaaq. Pingeri. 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 Qanoq nipilersorneqartoq, qanoq atugassaq. Pattagiaq guitari inngernerullu silarsuaaninngaanniit pinngortoq. Aa, tassa pissanganaq. Taava uanga isiginnaagassiaq nutaaq Perlortutut inuusut. Tassa ila tusartarpagut meeqqat perlilertut, taava perlerortillugit, vampyrinngortillugit. Aa, yes, yes. Taamatut iserli imaat pissanganarserulorlugu meeqqat tatamillu tamarmik anisartik. Lord of the Fliesinngajak. Ha? Lord of the Fliesinngajak. Taava Henrik filmnutaaq Binni Asana. Aha. Taavalu angakkoq Papik. Tassa taanna angakkoq Papik piginnaasinissuaq inuk timmisinnaasoq. Ila, timmisartumik ilaanngikkaluarluni nammineq timmisinnaasoq. Aap. Nipilersuut nutaaq Pajuun, tassa imaappoq. Pajuttarpakkit nutaamik ullut tamaasa nipilersoraangama. Taava taanna guitariutigaluni qilaataasoq ataatsikkut. Yes. Taavalu hitseq nutaaq pissanganaq inuuneq maanna. Aap. Immaqa illit taanna nutaaq una erinniat taalliat qanoruna atorsimagit? Pannanuna. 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 Aperiaruk. Pannanuna takuara illit nunat pinngorfiit. Erinarsornavianngilanga. Ajunngilaq. Pannanuna takuara illit nunat pinngorfiit. Hans Jukkup tamaani nunamini kalaallit. Nuannaartittarai pissanganaqaaq inuuneq manna taamatut taalliorluni. Aap. Taava. Uanga immaqa aamma. Aa, naginnaq. Tiviarnunaq. Pissanganaq inuuneq manna tungara. Takulerlugit inuit asannittut. Sissaminngaanniit majuujorlunga qummukarlunga ammukarlunga inuuneq asasa. Hey. Qujanarsuaq unnummut. Qujanaq. Qujanaq. Takoqqissaagut tullianik, ajunngikkisi. Kafferta naammassinnaqaaq.